Avanti, va. Videmu chi è ca voli stu scemunitu ddocu. Ca mi chiamau, mi dissi ca havi un problema chî fimmineddi. Ma, nun sacciu. Ai, ai, unu nun si pò ripusari mancu a duminica, ca subitu ti cercunu. A st'ura puteva ghiucari câ PlayStation, parlare con gli amici su WhatsApp, Facebook, aguali. Ah, vabbè, va, lassamu perdiri ca è megghiu. Avissi essiri ccà ni dintoldi, m'ava dittu, va. A videmu. Ehi, veni pocu, veni ccà. Ah, ccà si. Ma senti, chi è ca mi dovevi diri? Non ti preoccupari, mutu scemu, non ti interessa. No, no, a mia mi dissero ca tu si puppu che non ci fai chî fimmineddi, ma è veru? No, mpari, voci che si vociferano. Vabbè, allora dimmi, chi è ca voi? No, vedi, è che nall'ultimu periodu ccà c'era na bella fimmina, ma u problema è che... Quali è u problema? Ora tu spiegu. Ma quantu si rumpi spalli, va? No, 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 non mi cuntari nenti, non ne vogghiu sapiri cchiù di fimmini, io mi siddiai, veni ccà, cavallu, bestia. Allora, unn'è ca m'ha ghiri, praticamente? Allora, tu seguimi ca ti raccontu a vicenda. Praticamente sta fimminedda dici ca ci piacciono i masculi forti. Ma io sugnu scarsu. Comu haiu a fari? Ma, mpari, io tu dissi, t'accattari n'anellu, un bracciali e essiri sbreghis. Poi l'ha puttari a mangiari pisci e devi uscire solo banconote da 50 euro, 10 euro l'ha lassari perdiri, chiddi sulu pi mancia, sannunca non te la darà mai. E vabbè, mpari, ho capito, ma si sugnu poviru, io chi ci pozzu fari? Eh, mpari, intantu a vita accussì è. U diceva macari me nannu. Mi diceva, se voi aviri i fimmineddi, aviri i soddi, sannunca po' fari u cosu, comu si chiama? Chiddu ca pulizza i cavalli. Eh, vabbè, mpari, si viri, tu sta puttannu u cavallu. E infatti io pi n'ascutari a me nannu, ora passiu u cavallu. E vabbè, mpari, ma intantu a vita accussì è, non ci putemu fari nenti. E vabbè. Ma senti, ccà u cinema c'è? No, a quali cinema? Ccà nenti c'è, stamu murennu da fami. Senti, io ora vaiu in quel bar, jettu na bella pisciata. Tu posi u cavallu ddocu e non ci rumpiri i scatulette, va beni? Va beni, ni viremu, mpari. Ciao.